ХӀокху Галанчожара Никар кхаччалц некъ хьабоккхуш тхан уггар чолхе хилла меттиг ю, онда хиларе хьаьжча. ХӀинца юха кхуза хьакхаьчна тхо, юхадогӀуш, ГаланчӀожа. Дала мукъалахь, хӀинца хӀара Ӏано лайна кӀелахь, аьхкано догӀана кӀелахь лаьттина ю. ХӀинца хӀара, Дала мукъалахь, мел а йогӀийла там бу тхоьга. Шайна Далла беллачу ницкъ хьовсар-м ду тхо хӀара йогӀе, Дала мукъалахь. ТӀаьхьа йогӀуш ю бульдозер а, важа экскаватор а. Дала мукъалахь, уьш хьакхаьчча хӀетте а, хӀетте а гӀуллакх хир ду кхунах. АлхьамдулиллахӀ. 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 Суна юххе хьабеа. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца йолуш ю и, Дала мукъалахь. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Октябрь беттан 3-гӀа де ду. Иштта тӀетаьӀӀана болх бу кхуза дӀабоьдуш. ХӀара тӀулг дӀабоккхуш, шарбеш доккху кху меттигара. Дала мукъалахь. Дагахь доцург дуьхьал ца далахь, тахана дойр ду. ТӀаккха дойр ду. Никарал тӀехь а дойр. ГаланчӀожа боьдучу новкъахь ду-кх тхо. Хьалха тхо хьадогӀучу хенахь некъ боккхуш, кхин тхоьга шор ца луш, цхьа готта йисинера тхан, гула тухийла. ХӀинцале саьллий, сомарий кхузахь белхаш бар бахьана долуш. 1 метр, 0,5 метр, 2 метр шорбеллера. Иза могар ду, къаьркъаш бу. Дала мукъалахь. И тӀулг дӀабаьлча, баш мотто шуьйра. БолтугӀал хир ю кхузахь. Э, хьабела. Эцбела. АлхьамдулиллахӀ. Делан гӀуллакх хилла цунах. АлхьамдулиллахӀ. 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 Боланаг меттабелла. Кагбелла боланаг, шина Ӏаш. АлхьамдулиллахӀ. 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 Виталий, нормально. герга шорйина кхинца. Хьажа, меттиг и тӀулг дӀабоккхур бу, Дала мукъ лахь. И дӀо меттиг шорйийр ю. ТӀаккха дӀахоьцур ю галанчӀожа долчу агӀор.